Nil, Woi, kerja tadi lu siang. Iya, lelah banget kayaknya nih, beda harinya. Beda harinya. Iya, Senin sih soalnya. Pada pada ngerentak badan gua. Ntar gampang. Kalau pengen kerentak tuh gua obatin. Oh, ada obatnya? Ada gampang, gua panggil orangnya. Oh, mau ngobatin gua? Pakai mesin giling. Ah, bu. Habis itu mah mencret. Minum kopi-kopi tuh. Ya. Lagi ngantuk. Iya, biar tegar mata lo. Ya. Tahu nggak biar tegar mata? Gampang. Apaan tuh? Ini mata lu gantungin korek, batang korek di sini. Oh, ganjel. Iya. Au. Ini malam apa lu? Malam Selasa. Ini Senin, ini malam Selasa. Lu nggak tahu ya malam Selasa malam apa? Oh iya nih. Ayo, malam apa? Malam Selasa biasanya sih. Kalau malam Rabu gua ngaji. Kalau malam Selasa? Apaan ya? Aku lupa lagi. Lupa gua. Sohibul Hikayat. Wah iya nih. Wah, ini gua tunggu-tunggu nih. Pas kan? Pas nih. Gua lupa nih. Sohibul Hikayat, Sohibul Hikayat. Modern. Modern milenial. Milenial, iya. Iya. Rosik. Ada Bang Mas nih. Udah malam-malam masih datang Rosik aja. Rosik. Ini Bang, orang Pondok Pinang. Bang, ini udah malam, ngapain dagang kursi? Ya, belum laku gimana lagi nih? Waduh. Besok aja pagi Bang, nggak pantas dagang kursi. Kayak anggota DPR aja. Saya dudukin dulu. Emang ngapa anggota DPR jualan kursi? Iya. Udah Bang, mau ngapain duduk? Bujuk Nil. Balik Bang Ji. Bang Munir. Iya, aduh. Kalau di film-film tereng. Buyan. Apa kabar Bang Munir? Sehat, alhamdulillah. Oh, jalan kaki tadi? Terbang. Oh, hebat, ilmunya pinter. Kayak Batman. Kurang rata. Oh iya. Tadi kuping gua agak kresek-kresek, ada yang ngomongin gua kayaknya. Nil, Hah? jawaban tuh nggak bukan ada yang ngomongin. Apaan? Emang jorok. Lah kok bisa? Kuping kresek-kresek. Makanya kata Mbak cari Kelabang masuk ke dalam kuping gua kali ya. Oh, kelabang. Gua kalau nyari peci ini, gua lihat ini giniannya ditaruh di belakang ini. Oh, yang itu di depan, yang cakepan. Emang gak kayak dia. Apa? Ya, kayak peci kagak pernah bener. Iya. Nih, kalau orang pakai peci nih ya Bang ya, kalau mau sholat beginiin. Iya, ya, kan biar jidatnya kena kainian. Kalau mau ketemu pejabat begini. Iya. Terus kalau mau itu? Kalau main gaple begini. Gua kata dagang tape begitu. Sama temennya. Del, hey. Ini udah malam Selasa. Iya. Bang Munir udah datang. Nah, buat guys semua nih sekarang waktunya Sohibul Hikayat. Nah, Sohibul Hikayat milenial. Iya. Balai Bang J. Aduh, ya Allah enak banget kalau ditungguin. Ya udah pasti. Lah, emang kewajibannya. Ya, bukan emang kita tungguin kemarin aja kita udah kagak pengen berhenti. Benar. Kenapa? Nungguin terus. Emang apa? Ya biasa, orang rumah. Seru, lucu katanya. Tuh. Udah buruan lah, jangan lama-lama. Iya. Oke, saya buka nih. Ya buka lah. Ya. Gua mah biasa bukain sih. Biasa bukain gua. Bukain apa dibukain? Aduh, dah. Abang Po, alhamdulillah, hirobil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Seperti biasa, Balai Bang Ji dengan Sohibul Hikayat milenial. Ya. Saya ditemenin sama orang yang luar biasa. Nah, Bang Bobby Setengah Mateng. Oke, Bobby Setengah Mateng yang punya channel Locana Pems. Dan luar binasa. Cafe. Iya, Tiwang Cafe. Ya langsung Bang Munir. Tunggu dulu. Nggak usah. Yang gue dilewatin. Iya. Bukan dia kagak sabar banget mau kenalin dirinya siapa Bang? Gua. Iya. Aliando. Aduh. Apa channel lu? Lu kan punya channel. Holil Jalil 2. Subscribe tuh. Jangan lupa. Ngapa pakai dua segala ya? Ya kan ada posnya, pos 1, pos 2. Oh, gitu. Iya. Percaya Bang? Kagak percaya, mana ada yang laku begini. Gue. Akhir amat gua. Akhir. Lanjut Bang Munir. Iya. Kita kan penasaran. Aneh nih kalau ngomongin Sohibul Hikayat ini udah kebayang aja suara Bobby Sofian Jahit, Waduh. suara Haji Pandi Baskara. Betul, Bang. Udah berurutan. Makanya kita doain dia Amin. masih hidup mudah-mudahan sehat. Amin. Panjang umur ya. Amin. Meninggal, semoga amal ibadahnya diterima amanya. Amin ya Allah. Kita cuma ngikutin aja nih, mudah-mudahan pakemnya nggak kelewat. Tetep walaupun ya namanya kayak singkong Bang, Iya. kan cuman tibang direbus doangan di hotel kagak laku. Iya, betul. Tapi kalau udah dipakein keju, Iya, udah iya. pakein coklat, Iya. laku. Sohibul Hikayat kita giniin nih. Iya. Iya, beda generasi. Iya, biar kaum milenial ini jadi kapan ceritanya? Iya. Ya udah. Kemasannya lebih menarik. Nah, Penasaran itu dia. menarik. Pinter banget tuh kalau jawab, Bob. Lah gua lama gua di Inggris. Oh, belajar. Nyasar. Bagus, Ra. Langsung Bang Munir ah. Nyasar di Inggris. Iya. Gua Sohibul Hikayat gue pikirin dulu nih nyasar di Inggris gimana ceritanya ya? Ya tahu gue susah bayanginnya gue. Tadinya mau kemana? Hah? Segala sesuatu bisa terjadi. Sekarang kita ada di kedai tulang Iya, 50. ah. Insya Allah saya beli kayak sampai Inggris mudah-mudahan. Oh, amin. Ya Allah. Apapun bisa terjadi. Gua nebengnya ah. Walaupun Gua bukan nebeng. kita, tapi mungkin nanti di generasi-generasi berikutnya. Amin, ya Allah. Gitu. Yang penting kita tetap kudu menjaga, Nah, melestarikan. melestarikan Cakep. budaya Betawi kita ini. Bahasa lu keren berdua lu. Iya lah, sekarang kita kan Betawi Puncar. Sekolah. Kamu tahu Puncar? Udah, ah, jangan ngomong mulu. Iya. Kapan? Judulnya Apaan tuh? Anak Slengean Lawan Jin Pohon Kecapi. Nah, dari judulnya aja udah seru nih, Bob. Iya. Anak selengean, Hah? lawan jin pohon kecapi. Iya. Ibarat contohnya, Hah? lu jinnya, gua anak selengeannya. Aduh. Saya jangan lu bilang gua pohon kecapinya aja. Ya, Aduh. bagus kalau sadar. Udah buruan lah. Ayo. Satu daerah nih, daerahnya makmur banget. Makmur. Warganya petani, pertaniannya subur. Alhamdulillah. Pokoknya makmur dah. Ya. Ya dari tanaman subur, nanam apa aja hidup. Oh, gitu. Benar, benar. Cuman yang belum ditemuin tuh pohon duitnya doang kan di situ. Oh, buah. Sehingga anak-anak yang di situ tuh walaupun babenya pada petani, dia ada pada berangkat tuh kuliah di mana-mana. Oh, menuntut ilmu. Untuk ilmu. Cakep. Oh, pola pikir bapaknya bagus. Anak dikuliahin di mana-mana. Iya. Hebat nih kampung nih. Iya. Pokoknya begitu. Benar. Ada sebagian yang di pertanian balik lagi ngembangin. Makin Ngembangin. pokoknya makin lama makin berkembang. Iya. Cakep tuh kampung. Cuman ya namanya buah setangkle, Ya. semuanya matang, ada juga yang busuk. Pasti Iya itu. kan? Ada yang rontok. Nah, Iya. istilah kata orang Betawi itu. Maksudnya apa? Gak paham saya. Karena ada dua anak muda Hah? yang keluar kuliah tapi dablek berdua. Tapi emang dari kecil nih, emang dia nakal banget. Oh, buah. Berangkat kuliah juga udah pokoknya babanya teriak-teriak mulu dah. Iya. Saya mau kuliah kata si Andri, asal sama si Anto katanya. Oh, dua orang itu. Iya, namanya Andri sama Anto. Andri sama Anto, Udah iya. kagak ada lagi Jalil. Iya, kerenan dikit. Ya milenial sekarang. Iya. Besok namanya saya ganti. Siapa? Richard sama Thompson. Ah, merek gergaji. Bener. Iya. Ada ya? Ada. Kalau lu jangan tanya tukang kayu mah paham. Nih si Andri sama si Anto ngapain nih? Berangkat tuh kuliah dia. Cuman orang-orang kuliah 7 tahun udah pada berangkat kerja, dia dulu lulus aja kagak. Akhirnya babenya sama babenya udah kita balikin aja ke kampung kita dulu, suruh macul aja dah. Bebel kali itu anak. Bukan bebal, bandel pokoknya. Oh. Mau berdua. Emang udah masih kecil kayak begitu. Iya. Nah pulang dah tuh ke kampung. Berdua dah tuh. Tapi dia nih walaupun bangor buat belajar, emang di kampungnya sering ke musola. Iya. Dia walaupun kuliah bandel-bandel tetap masjid ikut dah tuh. Waduh. Pendidikan Orang tuanya ya. Jadi ibadahnya mah cakep. Masalah tiba saatnya nih. Aduh, kaget gua Pelan-pelan gua. pelan-pelan. ah. Emang situ doang yang berani. Saya juga takut. Iya kan Lil? Iya, apaan Bob? Tahu. Eh, uyan deh. Rapi sholat isya, Hah? dia udah mulai. Bro. Wih, bahasanya. Wih, bahasanya. Nggak sekalian sih. Saya Janto ya. Iya. Bro, Ya, bro, ada apa, bro? bentar habis sholat isya Ya. kita nyari lindung. Oke, bro. Oke, cuy. Ya, Tetep begitu, tetep begitu. Iya. Oh, tos-tosan kita nyari lindung kayak dulu dah pokoknya. Nyari Iya. lindung, nyari kodok, nyari gabus bego. Iya. Ya, terus Terus sono. Dalam banget lu. Terus. Gua mulu. udah berangkat dah tuh dia. Ya namanya orang kota dia lupa juga bang. Namanya sawah tuh kan becek. Iya. Biasanya kan nyeker. Iya. Iya. Dia masih pakai sendal, sendal jepit. Keceplak, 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 bodek, pakai pegangan lagi dia. Satunya kesel banget, "Mau ngapain pakai pegangan gua sih? Licin ini licin." Ah, lu katanya. Waduh. Semangat, semangat. Biar gampang digemblenginnya. Biar jatuhnya bareng. Iya. Keceplak, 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 keceplak gitu ya. Jalan-jalannya. Si Anto tuh pas dia jeblok rada daleman tuh, ada becek. Dia tarik, tarik, dia tarik, tarik tuh sendal ketinggalan aja. Yes. Berdua. Ya salam. Iya, jabat. Nggak bisa nyecek kalau pakai sendal memang. Udah yuk kita pulang yuk ah kata si Andri. Kagak bisa Dri, kita kudu selesaiin ini tugas kita. Oh. Kita ngenang masa lalu kata dia jadi lindung. Si Antonya nggak mau pulang. Mau ya bodoh dah, ya udah yuk lanjut. Lanjut Ya. dah tuh. Coennya udah mati hidup, mati hidup, mati hidup. Habis kali minyaknya. Yang satu nyala hidup, nyala hidup, nyala hidup. Ini colen apaan? Saya kan orang lama di Prancis. iya. Colen apaan sih? Obor. Oh, Obor. Obor paham kagak? Itu yang bambu ditaruhin minyak apa minyak tanah sama sumbu. Oh, itu bukan gembreng. Oh, iya. Itu kalau pakai persiapan. Iya. Ini dia kagak pakai persiapan. Iya. Jadi sebelumnya pun payah orang. Kan datang pun payah tuh. Iya. Buyar inget aja. Iya. Pun payah dimasukin minyak tanah. Iya. Gituin. Taruhin sumbu. Ini sekali pakai. Hidup. Kalau pakai bambu bisa lama pakainya. Iya. Ada aja akalnya. Orang dulu. Kerendak, kok susah. Kalau dulu mah dia lari ke sawah. Iya. Itu malam kerendak. Si Harto kan masih takutan orangnya. Iya. Gue takut sama suara kodok. Lu kalau takut sama suara, ngapain lu ke sawah? Lari lu yang keras banget malah. Iya. Jadi sawah yang banyak kodok. Iya. Tuh kodok tau nggak bunyi ada yang kungkang kungkang Bentang, bentung. kungkang kungkang Nah, terus kungkang. kalau ada saya sautin itu. Apaan? Toge sawi, toge Aduh, sawi, iya, lu- kangkung. Ya kata pangsit. Ujung deh. Iya, emang begitu nih suaranya. Iya. Krok krok krok. Harimau itu? Krok krok. Tapi ada yang Kodok. Itu suaranya ngebas. Iya. Ada yang tinggi banget. Cetek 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 cetek. Oh, itu kodok. Kodok. Iya. Suaranya. Bergerak dah tuh dia nyari lubang lindung. Ya kan di pinggir kan ya. Iya. Lubang lindung, iya. Pinggir, Heeh, di pinggir. pojokan gitu kan. Heeh. Sebetulnya posisinya enak dia ke tengah itu tuh orang Iya. ke tengah. Begini ini. Seret. Gili. Itu kodok ngapain sih bunyi cetek-cetek? Kalau kata orang dulu sih katanya ini kayak cetek ini. Ah. Oh, nandain. Ya itu begitu dengar kayak gitu. Oh iya langsung brek barang nyebur. Ah. Ketepu sama suara Ujung. kodok. Ya salam. Ah, cetek itu. Udah bang kuliah doangan jauh lu. Cetek itu begitu nyebur berdua. Iya, Ya, dalam. ke dalam. Ah, bu yang dibohongin kodok aja mau. Iya, makanya bocahnya kagak lulus-lulus begitu. Iya. Terus Bang Munir. Lanjut. Nah, akhirnya dapet kagak mandi lumpur kan tuh. Ya pasti. Gimana tuh? Ya orang udah sedang udah sedadah. Akhirnya batal dah tuh dia. Iya. Jalan pulang dah tuh. Sambil ya begitu dah. Ya namanya anak badar begitu ya. Iya. Masih tetap aja cekakak cekakak ketawa. Dia ngendus bomnya. Waduh. Oh, jadi yang tadi nggak diterusin mancing? Kagak diterusin mancing, dia pulang aja dah tuh. Oh. Ya kalau dia udah basah kali. Oh, iya. Bawa menyan, bawa lisong. Oh, itu malam habis sisa tadi ya? Habis sisa. Waduh, serem ini mah. Terus? Udah. Kebetulan di jalanan, di pinggir jalan ada pun kecapi, rupanya tuh bau lisong dari kecapi itu. Oh. Di bawah pun kecapi. Hah? Terus si Anto kan takut. Iya. Udah narik ininya gitu. Bajunya gembengin. Ya gini-gini sama si Andri Iya. tuh. Si Andri, wujud sesajen ini. Waduh. Sesajen. Sesajen. Ancak dong. Ancak, iya. Iya. Orang Betawi ancak ya? Iya, isinya. Apa kalau isi apa sih biasanya lu? Isinya ancak nih biasanya nih ada ayam bekakak, ada bubur hitam, bubur putih, bubur merah, kopi hitam, susu putih. Oh. Itu ada pisang raja juga di situ. Itu enak-enak itu. Oh, ancak. Iya. Bener Bang Munir? Itu mah zaman kapan, Bang? Zaman kapan bagaimana maksudnya? Zaman kapan bagaimana? Ini milenial, bro. Lah, emang apaan ancak isinya? Donat. Enggak. Sausnya komplit. Iya. Itu pokoknya makanan-makanan internasional Pizza, lah. iya, mozzarella kali ya. Mozzarella, spagettinya. Sekalian Bang Munir, Apaan, kesel Bu? banget gua. Lah, emang apa? Kuota internet. Bukan. Ada kuota token listrik. Bukan. Segala apa isinya? Voucher liburan ke Bali. Bukan kalian aja dana umroh ke sana ke Mbak. Dana haji. Kuota haji. Kuota haji. Bukan. Bener sih bener milenial. Ah, Pokoknya wah. Pokoknya jingkraknya udah bukan jingkrak. Iya. Apalagi Ancak milenial gitu. Iya. Kegirangan. kali, terus berkali-kali. Kegirangan. Bro. Makan kita, makan kita. Iya. Ya kagak peduli tuh ancak. Iya. Pokoknya dia empat aja. Iya, makanya. Kenyang. Lindung kagak dapet. Nah, Iya. kodok kagak dapet. Tapi spaghetti, bro. Dan nang waduknya dah. Iya. Ayam geprek lewat, Iya. makan spaghetti, suwe banget dah. Kata gua mah kali bubur merah bubur putih. Zaman dulu, bro. Iya, lanjut. Lanjut. Itu coba ancak isinya cek. Oh, duit. Nah, Cek dari bank. cek dari daun. Udah. Cekcok. 3 hari, 4 hari, pokoknya dia rasain kayak gitu terus. Pokoknya nggak ada cerita lagi nih nyari kodok. Kagak musim lagi pokoknya. Dia nungguin tuh pun kecapi aja deh tuh. Kalau malam diintip dari jauh ada orang bawain, diambil. Nah yang bawain itu kan kalau habis dia seneng. Oh, Iya, pasti. Oh, dimakan katanya. Dapat nih berkah nih, berkah nih, berkah. Tapi ini anak ini dua walaupun double, Hah? Tauhidnya balik. Ada kegelisahan dia. Oh. Bre, kalau kita terusin kampung kita bisa bahaya nih. Ini dasarnya di Gunung Capi. Gimana kalau kita tebang, kata dia. Oh. Si Anto ngusulin kayak gitu, ya udah kita tebang. Tapi jangan kita. Dia yang ngusulin, dia takut si Anto. Oh, Anto nyuruh nebang. Iya. Tapi dia takut. Dia takut. Udah. Ya diskusi dah tuh. Gimana kalau kita ketemu guru kita aja buat nebang ini. Wah. Ketemu gurunya dah tuh. Cocok baru dah. Iya, yang berhadapan begitu mah gurunya. Gurunya. Gurunya dia mah kagak ada apa-apanya. Itu guru matematika, guru fisika tuh Bang Ya Munir. Soalnya ke Munir. Ini dia Bang Bobi yang saya mau tanya, soalnya kan kekuatan tuh pohon juga harus dihitung. Oh gitu. Oh, guru matematik berarti. Guru matematik. Lu pakai nanya ya guru agama lah. Ada ngambek. Aduh. Emosi. Iya. Saya kan aduh. nanya Bang Munir. Nanya. Saya pulang nih. Iya. Iya, itu bareng. Bisa. Iya. Bisa aja perkul. Buset. Lanjut lanjut. Udah tuh dia ketemu gurunya udah tuh. Heeh. Ketemu sama gurunya nih. Ketemu sama gurunya udah tuh. Yuk kita ketemu guru kita dah tuh pokoknya. Iya. Ketemu gurunya udah tuh. Ketemu gurunya biasa dah dia, walaupun orang udah modern-modern gitu lah. Ya, tetep tuh bawa teng-tengan. Tuh, Gurunya. Iya, benar. Gitu. Itu salah satu bakti terhadap kepada guru tuh, anak murid yang berbakti Tentengan. begitu. Hebat tuh. Tentengannya donat yang tadi boleh dia. Goyang. Gua kira Gua kira mah bawa singkong beli di pasar gitu. Ah, ya, ancak orang dibuat emang tentengan. anak selengean. Iya. Ya, tapi tujuannya bagus. Oh, bagus Iya, tapi iya. itu bakti juga biar begitu. Bawa ada tuh. Iya. Gurunya baru rapi baca kitab. Iya. Cium tangan. Cium tangan. Duduk, tumben lu ada apaan tuh? Tuh guru ngelirik mainan aja. Iya, bawaan dia. Iya. Iya. Apaan itu isinya? Iya. Iya kan? Iya, soalnya guru sekarang jarang dibawa-bawain. Jarang. Anaknya bersama. Transfer terus. Mending amat. Nah. Udah tanpa basa-basi, Heeh. tuh ada juga tuh. Iya. Kagak langsung dikasih gurunya. Heeh. Dia bawa ke dalam. Guru di bawah. Ibu ada, Pak. Iya. Ada di dalam, udah masuk ke dalam, dibawa ada tuh ke dalam ibunya. Dalam, ke apa ke dapur, dapur. Iya. Tapi itu guru jangan habis ini ntar sama anak gua kagak nyobain. Kata gurunya dalam Kata hati. gurunya, lu mau ngomong apaan, cepetan udah ngomong dah tuh. Iya. Rupanya bininya di dalam mikirin juga nih. Heeh. Dikeluarin dah tuh. Sap. Iya. Tuh gurunya pusing. Donat. Lu udah ini amat, lu udah apa? Udah tajir katanya. Iya. Bawaannya donat. Bawaannya donat. Iya. Biasanya makan Nah. buat timun gitu. Combro. Mm-mm. Udah ada tuh. Rupanya tuh bukan cuma donat, ada minuman juga. Waduh. Soft drink segala macam Bukan semuanya. main soft drink. Tuh guru ngiupnya pelan-pelan. Iya, berasa. Nggak habis lama-lama. Biar berasa ada semutnya di lidah. Seruput Iya. begitu ya. Aduh. Nah. Namanya soft drink. Tuan guru yang terhormat, Wah. sesuai amalan Tuan Guru, ini saya sampaikan. Di kampung saya ini, Tuan Guru, saya merasakan kekhawatiran yang sangat luar biasa. Karena masyarakat di tempat saya itu udah mulai naruh sesajen di bawah pohon. Astagfirullah. Kaget dia gurunya. Itu kata si Andri tadi tuh. Iya, gitu. Terus gurunya langsung donat dulu ya, bentar ya. Bu ya. Ngomong-ngomong Kirain lu. ngomong-ngomong, namanya nyomot donat. Soalnya Aduh. tuh donat dikeluarin cuma 3. Iya. Kalau tuh murid nyomot, Habis, jangan kebagian lagi aja. Lah kalau tradisi kita kalau nyomot borok sikut namanya. Iya benar. Nah, disiapin dia makan itu kan. Nah. Nah, gimana muridku? Apa niatnya? Begini, Tuan Guru. Bagaimana kalau kita tebang itu pohon? Lah kudu itu. Wah. Pokoknya kita habisin sumber-sumber kemusikan itu, kata Iya. dia. Cakep nih. Tapi donat enak juga nih kata dia kan. Tadi udah habis satu. Udah habis satu, nambah lagi. Masih donat-donat juga. Ya, pokoknya tersampaikan lah niat muridnya itu. Akhirnya bikin janji segala macam. Pamit dah tuh ke guru apa muridnya. Di murid rupanya pengertian. Oh, si Anto Mandri. Ya, mungkin gurunya pengen ngabisin tuh makanan. Soalnya kan di belakangan juga ada yang ngabisin kan. Udah selesai. Dah. Janjian deh tuh malam-malamnya tuh. Sama ini mau nebang pohon deh tuh. Kalau bahasa kerennya ada MOU, Oh, kesepakatan. Kesepakatan. Iyalah, kok milenial. Bener. Video call tau. Malah Pak Ustaz video call. Aduh. Video call tuh, Aduh. janjian di mana tempatnya, di mana. Pokoknya tempat gelap soalnya kan. Ustaz, ini pun kucapinya gini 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 gini. Waduh. Ini. Wah, kalau emang sebelum perjanjian nih dia ngasih dulu udah tuh. Wah, kalau itu mah emang nggak boleh lu yang nebang, kudu guru lu yang nebang tuh udah agak berat tuh. Wah, bener, Gurunya udah bener. tahu itu Udah pun tahu kucapi nih ini. Penjaganya nih kan, udah berangkat lah gurunya, gua merinding ini. Dateng lah tuh dia ke pun kecapi. Si Anto Ardi udah di sono. Jadi udah, ini udah hari keberikutnya Oh, nih. iya, hari berikutnya. Sudah. Gurunya datang, ininya datang, dijemput tuh gurunya pakai motor. Tapi nggak cengkri, Maksudnya? Bonceng bertiga, cengkri. Bu ya. Dia bawa motor juga, cuman dia pergi berdua nih. Cengkri. Gitu. Ada-ada aja istilahnya. Guru jangan cengkri dah, kagak enak gitu kan. Ceng, Si Anto demen banget kalau cengkri kan. Bang, oh, di tengah dia, Bang. Takutan. Nah, kali ini si Andri yang bawa motor. Gurunya si Anto sendirian udah keren. Kebayang dah tuh ah. Si Anto bagaimana ketakutan. Sampai di pun ucap. Udah. Udah selesai, sampai di pun kecapi itu muridku, karena ini sesuatu ritual, tolong jangan di sini. Oh, agak menjauh. Agak menjauh. Oh, iya. Wah, iya, ngeri kesawaban. Kelas tinggi Bang dia. Iya. Duduk dah tuh gurunya. Set. Dia baru silat gosok. Copot lu, copot lu, copot lu, copot lu, copot lu, copot lu. Makin banyak-banyak. Ya enggak, itu gua emang spontan. Uhuy. Uhuy. Iya. Ada yang kejengkang Oh. di bawah pun kecapi itu. Maksudnya? Oh, penunggunya. Ada siapa? Wah, Jadi penunggunya menjengkangnya sambil bilang Anda siapa? Ada siapa? Wah, iya. Serem banget dong. Diskusi dah tuh dia. Iya. Diskusi mau nebang tuh pohon. Heeh. Jadi si penunggu sama Wah, gurunya. Dibisikin tuh. Kalau lu mau nebang pohon, jurus dulu sama gua nih. Oh, dia ngajakin tarung. Waduh. Cetak, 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 dua jurus aja kejengkang dia tuh. Jinnya. Oh, jadi Oh, jinnya. langsung tarung itu. Langsung tarung. Jinnya kalah. Cetak, cetok, cetak, cetok. Gua kira orang lagi ngetik. Jatuh, udah. Kalah kejengkang. Ya jinnya kagak mau salah, mau kalah ini, mau kalah, Jinnya. mau kalah set. Dibisikin lagi. Udah lu pulang aja. Besok di bawah sejadah lu duit berkarung-karung. Kata jinnya. Kata jinnya. Iya. Benar ya? Iya. Oh, malah mau tuh gurunya di selalu ke Nah, akhirnya gurunya pulang. Iya. Pulang deh tuh, sok aja. Pakai motor dia datang pulang ya kan. Besoknya tuh murid datang sono, gimana? Lu kapan bisa ditebang? Iya. Pokoknya itu urusan gua, lu nggak usah tahu Khawatir, dah. Iya, Nggak usah khawatir katanya. Bikin penasaran ini ya. Iya, ini seru nih. Soalnya ceritanya kita nggak tahu ujungnya nih. Iya. Tahu amat ujungnya Ini ini. tuh. Nah, ujungnya apaan? Ujungnya Ujung biasa. cerita nih, ujung apaan sih? Biasanya penghapus. Lu kalau ngomong ujung-ujung gua demen banget ya. Ujungnya biasanya penghapus. Orang pensil. Iya, udah. Pokoknya lu tahu urusannya beres kata dia. Jadi kapan nebangnya guru? Udah, pokoknya lu tahu beres aja dah kata dia. Kata gurunya. Kata gurunya. Besoknya dia gelar sejadah. Dia baru mau sholat. Oh, udah mulai kagak khusyuk tuh sholatnya. Nah, nih, gua rapiin dulu sholatnya. Begitu dia rapi sholat, dia singkap. Bujung. Banyak. Banyak tuh duit. Berarti beneran ya? Iya beneran sama tuh jin. 2 hari, 3 hari. Kumpulin dah tuh duit. Iya. Hari keempat kagak ada duitnya. Lah kok nggak ada duitnya? Padahal janji 40 hari. Iya. Pokoknya 40 hari tuh duit tertumpuk di situ. Iya. Setan, emang setan orang nepu. Oh. Iya. Datang lagi dia. Kemarin dia kebun capi. Kemarin lagi tuh udah capek, udah kagak pakai permisi lagi sama muridnya tuh. Iya. Ya. Dia sila lagi. Wow. Kenapa kata dia? Kata jin. Ente nih ya nipu aneh katanya 40 hari. Bakalan tuh duit berkarung-karung lari ke aneh. Buktinya nih udah hari keempat jadi kosong. Terus bertarung lagi kita kalau gitu. Oke bertarung. Letak bentuk baru 2 jurus. Tuh gurunya kejengkang. Oh, kalah. Kalah. Lah kok bisa? Sekarang gurunya yang salah, yang kalah. Kalah gurunya. Nah, pokoknya babak bonyok dah tuh. Iya. Penasaran nih gurunya nih. Begitu jinnya mau naik ke atas, tarik tuh kan. Iya. Sampai apa namanya? Keroron. Kerodan. Jinnya tuh. Jinnya tuh. Karena kerodan balik lagi dia ke bawah, dia taikin lagi. Mau apa lagi lu, udah kalah lu. Nggak bisa lagi lu nebang pohon ini. Pokoknya berapa jurus juga gua layanin kata dia. Iya. Bukan gitu Jin. Gua mau nanya lu belajar di mana sampai bisa ngalahin gua. Iya. Gitu. Terus Bang, bukan aneh belajar, berguru lagi, abang yang turun dari ilmu abang itu. Emang apa? Kalau dulu saya 2 jurus aja kejengkang, gara-gara niat abang itu karena yang kuasa nebang pohon. Kalau ini udah kagak kena lagi. Iya, karena benar uang, juga. Karena duit. Karena duit. Kagak bisa lagi udah. Ini cerita bagus. Cakep nih. banget Pesan ini. moralnya cakep nih. Iya. Dah. Balik dah tuh. Iya. Balik bukannya muka muka. Iya. Iyalah, kalau harus berantem. Baru 2 jurus sudah Iya. Datang guru muridnya nih dengan ketawa. Oh, yang dua nih si Anto si Andri, Andri ya. Gua udah kagak sabaran nih, ayo kita ke sono gitu kan. Iya. Gimana kata guru gini gini gini. Udah. Datang ke rumah gurunya. Gurunya mikir nih naruh muka di mana kan. Iya. Dia Malu gitu. malu banget tuh pokoknya. Iya. Aku kalah malu ini, apalah aku deh. Ketemu muridnya dah. Gimana, guru? Siapa yang nebang, saya atau guru? Iya, kata dia tuh. Nah, nih, Andri Amanto. Andri Amanto. Ini yang namanya guru, ya Iya. kan? Kagak kamu kalah set. Lu kalau mau nebang pohon itu lu lurusin dulu niat karena Allah. Iya. Pokoknya kapan aja lu mau tebang, lu tebang. Oh gitu. Oh gitu. Gitu. Kagak usah pakai permisi-permisi lagi. Lu karena Allah lu mau tebang, tebang. Iya. Itu hasilnya. Cakep ini. Sadar kali, sadar. Sadar dia. Akhirnya besoknya dia pergi ke pasar, dia nyewa apa namanya Senso, Sound system. senso, mesin, somil, Somil. Alat potong. Iya. gitu. Gergaji listrik itu ya. Iya. Ya anak modern. Iya. Iya benar. Udah kagak itu lagi. Gue sih pakai kampak gue kirain. Ya kan milenial ya. Oh iya milenial pakai mesin Cuma senso. begonya dia itu kagak lagi dia kerjain siang karena dia takut orang pada Iya. orang yang pada begitu. Iya. Dia diemin dulu tuh, numpuk dulu tuh donat hari itu nih, donat terakhir kita nih katanya. Iya. Masih nungguin Masih donat bikin donat aja. aja. Aduh. Pokoknya ini donat terakhir kita potong ini karena Allah. Iya, cakep ya. Ajar, gerebak, gerebuk, gerebak, gerebuk, tumbang, Bread. sambil pulang bawa donat. Iya. Begitu ceritanya Bang. Oh, jadi tuh anak walaupun selengean dia bisa nebang itu pohon. Padahal ada penunggunya ya. Hebat itu anak ya. Tapi ini udah karena Allah udah kagak diganggu lagi. Iya benar. Gitu. Cakep ini. Begitu. Jadi Iya. pesan di cerita ini, Iya. Bang Bobi bisa nyimpulin, tolong diiniin Bang Bobi Iya. ini. Kalau ini anggap kesimpulan saya, Iya. mungkin Bang Bro benar ya. Iya. Jadi pada akhirnya pada kita itu ketika pesan moral yang saya dapat nih ya, Iya. kalau kita ingin melakukan sesuatu itu karena Allah Ta'ala. Iya. Iya. Bukan karena donatnya. Iya. Kan Bang Bobi lurus. Iya. Iya. Kalau ceritanya bagus Kan banget. ada ayatnya ya. Apa tuh? Innamal a'malu binniyat. Masya Allah. Ini juga kan Sohibul Hikayat harus banyak begitunya. Iya. Apa tadi? Innamal a'malu binniyat. Yang nerangin Segala Bang Bobi. Kekuatan hukum syara itu disertakan dengan niat. Allahu berkah ini. Jadi walaupun niat kita, walaupun perbuatan kita yang kecil, kalau dilakukan dengan niat kita karena Allah Ta'ala dan sering kita lakuin, insya Allah berkah. Apalagi itu anak dua selengean. Gila, pohon segitu gedenya dibawa sama dia. Tinggal besok pagi aja orang pada nyariin siapa ini. Ini bang, iya. Kan hebatnya bang, Hah? tuh anak muda itu udah kagak peduli lagi tuh donat. Iya betul. Allah Ta'ala. Betul. Cakep banget ceritanya, Lil. Iya. Aduh. Aduh. Gua kalau begini pengen tiap hari malam Selasa, Lil. Iya. Tiap harinya. Iya, ada cerita-cerita Suka kali libur-libur gua. Bang Munir, makasih banget nih. Iya, makasih nih ceritanya. Iya, mau kasih gimana kita? Ya, Bang Munir mau tutup gimana kan? Iya. Iya dah, anu tutup ya. Iya, Iya, udah selesai silakan. kan? Masih lagi enggak kan? Udah itu aja. Iya. Kita ketemu lagi nih. Biar kita saling merindu. Iya. Abang Bo, itu aja cerita Sohibul Hikayat Bang Ji Sohibul Hikayat Milenial dari Bang Ji Channel. Makanya kalau mau dengar cerita-cerita lagi ke depan, pastiin Subscribe Like and comment and share di Balai Bang Ji Channel. Jangan lupa juga Bang Po, Locana Fams. Locana Fams. Halil Jalil 2. Kita ketemu di Sohibul Hikayat selanjutnya. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jago dia. Saya lupa. Gue tadi terus.